Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Dodo yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazala isibhla Ndiyinqala ndikhala imaqala ndichubekile ngalo mazwi ndiyabulisa kumthinjana nomlisela waseAfrika kanti ngesidima ndiyabhotisa kumzika phalo kaRharhabe kazwelonke lo ubulisayo nguchuma kaphuthela ewe okwakwasiveza khona TV siyanamkela kwakhona ke babukeli namhlanje singahambiseda ke njengesiqhelo sihamba nendwendwe lethu all the way from Eastern Cape eTsomo siyakwamkela bhuti. Hey God ke ndikuthinde kanje. Okay manibulise banda kwethu kusiveza ukhona iTV kuphuthuma lo uthethayo ngudlamini ke lo uzizwe ujama kajado fakathi umanqama kwandamo ifani ikhaya likwidolophu ese-Eastern Cape idolophu yaseTsomo eQolobe eKhuze abantu abaninzi ke bazawundazi ngegama elika Scorpion eli likaphuthuma ke lele ID elika Scorpion isemculweni lasemculweni dikhona ke kwibrand ezikaNomemeza ndimi ke umshayi kwesiginci ke pha Siyavuya uba nawe namhlanje siyavuya and siyabulela so igama lakho la le stage kuScorpion nguScorpion Ndamo now can you tell us about Scorpion what's the motive emveni kweligama eligama lika Scorpion esimake ngiqale ndithi eligama ndilifumene kwangalomculo kodwa ke nami ngeke abe ngumculo mina bendingumuntu obedlala kakhulu isiginci kwasekukhuleni sidlalela amakhwenkwe pha elalini amakhwenkwe elukayo ndiye ndathi ke ngonyaka 2006 futhi kose ndilapha eKapa kwafumaniseka uba siya emthothweni ngapha kwendawo kuthiwa kwaLanga kulapho ndafika ndadlala kakhulu isiginci khona pha kwafumaniseka uba okay ndafumana eligama kuthiwa uScorpion uScorpion ke kunomadukudwane unomadukudwane kunalamsila uchisayo chisabe uba unqashe ngalo uzawubaleka uyovinca ulwandle kulapho ke zenifumane lo gama ndifumana ke sisiginci kwafumaniseka uba ndinelamvila apha esiginci ndaqomba hayi maningalisebenzisa eligama likaphuthuma so sendisebenzisa eli ndifumana apha esiginci and eliselisaziwa okay so now khasiqobise ngqo kwimvelaphi yakho noMasikhandi. Okay imvelaphi yami noMasikhandi sisi uMasikhandi kudala ndawuthanda kwasekukhuleni ndisemncinci nje futhi ke ndithanda kakhulu isiginci umuntu ke obendikhule ndicimba afana uba ndiyamthanda uTata uPhuze Khemisi ibe kanjena lento uTata uPhuze Khemisi ebethandwa kakhulu ekhaya utata ngumama nobhuti bamabadala so umculo kaTata uPhuze Khemisi udlalwa kakhulu ekhaya so nami ndikhulele kulonto le kodwa ekhona amalumntu apha emoyeni wami ndingamazi uba ngubani na kodwa ndandingenayo lanto ukuthi hayi inoba mhlawumbe ukhona lo muntu oningamthatha eziba uliqhawe lami yabona kodwa kuye kwenzeka apha ekukhuleni nikhula ke ule apha ngonyaka ka20 I think bengoko 2009 so 2010 wazoqhamuka umbhemi okuthiwa nguMbuzini wakwaMkhize kulapho ke ndatsho ndathi hangu lo mntu
nanku lo muntu usemoyeni wami ndingamazi bendingakade ndingamazi. So nditsho ukuthi ke lento ikanje wena sisiye yafana nebhola ukubone lanto kokowenu ukhule mhlawumbe okanye uzalwe utata kweFavy Kaizer Chiefs nomama wakho fumanise banonke kowenu neFavy Kaizer Chiefs kodwa uthe khuleni kwakho ube ne favorite team yakho engeyiyo la Kaizer Chiefs uyabona uve kuqoma i-team yami endithanda nansi Orlando Pirates uve uphume nje nento yakhe ecaleni so mandibe kanjalo uvela kwambuzeni kulapho ndivendathi bese wathanda nanku umuntu madoda nanku wafika hlala enhlizweni futhi akekho nje nomnye ozawuphinda abe ngapha kwakhe hayi. Okay, so now siyayazi sonke kunzima uqala into entsha same as uqala umculo. Hayi kunzima sisakhulana. So now xa uqalayo umculo ngubani bekusupporta elapho throughout the journey? Abantu abandifundise umculo ngamawele kaMamchaka nizawukwazi uTonato noNongoma besasebenza bobabini bezibiza ngamawele kaMamchaka. Kodwa umuntu ondifundise isiginci nguTonato ngoba uNongoma ebese egole ngumhlalo waseGoli. So ke since uTonato elapha na eKapa so yangumuntu okufutshane ongathi ngafunda kuyisiginci. So ndifunde kuyisiginci ke futhi ndingatsho ndithi asebenzile lo madoda omabini athi abe ayehlukana kwayilonto kodwa indima abayidlalileyo enantsikeni endimeni yami kaMasikhanda hayi badlale kakhulu ukuze ndide ndizoba lapha nje kungenxa yami. Sisi sesilapha there was a live video. It was a live video. Not so long ago. And since we share, obviously, so I don't have to go around in the kubuza. You know my personal rate. Yeah. Hey, video sisi lo live lay. Andisela lama ningathi ndishila ndishanga. Hey sisi ngoba ke enyane nje manje ithethe nje phaqa. Okay. Abona besikade mandithi sisibaya sika gogo besibahlanu. NgiNongoma ngithona indim engisona mind ngibaphush. Okay. Sibayi5. Kodwa ke sezi groups ezi2 kwamawele kaMamchaka kwabanqobi besizwe. So ngenxa yomsebenzi wethu abantu baye bakholelwa kuthi futhi noba siphi uba kuthi kuzabantu kwamawele kaMamchaka abanqobi ezizayi sezayi. Uba ngabani kumuntu ozakwenza umcimbi ngaloo mina apha eCape Town ngoba ngumcimbi onjalo wegospel ntontoni kodwa uba kuthiwa isibaya sikagogo sikulondawo wonke umuntu ujika amehlo wathi aye kulondawo akwenzela ndumzekelo sisi I think ngo2020 okanye ngo2019 I think ngo2020 apha kwaGoal ePhilip pha kwangekho artist yaseKZN pha yayisithi ibala la kaGoal shop yonke into kwave kwagcwala qho siyihole yonke eCape Town ngenxa yemisebenzi yethu. Ilanto ibuyela ke esisikwela gama lithi umuntu angagudi abe good futhi kodwa uyamdinga omnye umuntu ngoba kweli gama lithi angekho unqobe uwedwa ezweni. Yeah, so sisibaya sikagogo hayi uMasikhanda bese ubambile sisi futhi umculo kaMasikhanda hayi iEastern Cape nje yonke jikelele. Hayi futhi kukhe kwafika uNansika uzwelonke kwakulapha eKhayelitsha Stadium. Hayi ndabona hayi apha isibaya sikagogo hayi siyachila sihamba nje siyadwanguza nje. Siyadwanguza uba sikwelicala hayi wonke umuntu uba singapha abanye abantu babekhe batshintshe imicimbi yabo baba yo hayi kangangoba besikhe sithuke nothuka kuthiwa siyazikhetha ebantwini hayi ngokuba siyazikhetha intona sisebenza nje Masikhanda ingoma and sibambisene. Abanye abantu batshitshisa imicimbi hayi masingayibeki ngeza date ngoba siyawazi lamadoda azabe sendaweni ethile akuze yamdukela cala hayi nditsho ukuthi sisi uMasikhanda bese ubambile wona kakhulu qha ke ngokwaye kwenzeka hey wangena uSathane emzini. Hayi omnye watshona ngapha abanye batshona ngapha abanye batshona ngapha wanhlaka uMasikhanda. So ndibuyela ke ngokulala live ubuthetha ngaye. Wanhlaka uMasikhanda salwa saphixana kodwa ndiye ndathi ekuhambeni kwexesha
ndajonga kule mpi yethu siyilwayo sesikhohliwe ukuthi uMasikhandi ibusiness. uMasikhandi ngosesugxile kakhulu kwecala lempi, seyimpi ngoku kahle akusasebenzeki, uyabona. Asiqeshwa ndawo nepromotions asikwazi uzenza, abantu abasilandelayo sivesa baphoxa nje, futhi abantu abasilandelayo baphethe bezi enemies. Ukuba mandenze umzekelo, ndine beef nabanqobi bezizwe, ndangikade ndisebenza kwigroup yabanqobi bezizwe, ndaphuma ke. Uba ndibona umlandeli wam efote nabanqobi bezizwe sengiqala uba neproblem. Ukuba ndibona umlandeli wam efote nomnye umlandeli wabanqobi bezizwe sendinako ukungamthembi. Khumbula apha emculweni sine cousins, sine brothers, sine sisters konke nje. Ukuba i-cousin yam ayithethi ukuthi loo nto iba ngumlandeli wam, ungayi-cousin yam kodwa uthanda abanqobi bezizwe. So ithethe ukuthi ke ngoku loo nto xa ngabane besigxile kuloo nto le senza uqala uba neproblem no-cousin wam ngenxa betheni ndimbona efote abanqobi bezizwe. So yile nto ndithi umculo siye sawutshintsha, yabona, futhi sadisappointa abantu abaninzi, sawutshintsha umculo sawusa empini. Kukho iifamilies esezilimele sezingangenelani ngenxa yempi yethu. So ndiye ndabona ukuthi hayi kodwa sinabo ubuselfish. Nam ndiyazibala, ungacima afana uba ndithi ba-selfish, nam ndiyazibala kwazi bethi sisibaya sikagogo. Sinabo ubuselfish, ndaqoma ukuze khe siyikhuphe le nto lena apha kuMasikhandi, sike simtshintshe angabi yompi. Makhe ndiqine mna, futhi ndingathembi mntu, ndingathembeli ngabani, ndizimele nje ngenqa yelangeni. Ndaqonda uba ukuba kwawuthi kuze kulunge funeka ndiyoguqa phambi kwabanqobi bezizwe, andizusuka nyama ndizawuhamba ndiyoguqa phambi kwabanqobi bezizwe. Madoda, uMasikhandi unje nani niyambona, niyayazi uMasikhandi wayekade engekho nje ngaphambili. Zintoni izinto esinozenza khona ukuze sibuyise isithunzi sikaMasikhandi? Sahlala phansi ke saxoxa. Kodwa loo nto ayithi ndibuyele egroupini abanqobi bezizwe. Mna andisayifuni uyibona into ekudibane ekuthiwa segroupini. Mna hayi andifuni nomntu nje ozawuthi esikhokhweni sineqembu mani apha sicela uzosifakela ingoma nje. No. Wathetha nje ngeqembu so ipatyi imoshile nje. So nditsho ukuthi ke sisi ukuze ndenze lo live lowo ndabona ukuthi hey konakele kakhulu, uyabona. And sixabanisa abantwana babantu, uyabona loo nto le. Yabona ukuthi hayi makhe ndiyoguqa kula madoda. Apha ke I think sizii-groups ezi-11. Ngabanqobi bezizwe nguZukelo Gompo, uUndertaker, Oza Nothando, Amavala Mcimbi, uMinus nguDiliza, uMkhetheni, ngumvumeni kaJim, uScorpion. Bani lo 11 engambalanga? Bani lo 11? Ukhona lo ndingambala. I think siba 11 basiko ba 10, andikho sure. Aba bantu ke sisi ndiye organize meeting, asayibamba ke meeting saxoxa. Ba hayi madoda, into ezasinceda ukuthi make senzeni promotion. Loo nto ayithethi ukuthi si group nje kuvulelana indlebe, futhi sicebisana uba zintoni into esingazenza ukhona ukuze uMasikhandi abuyele esimeni. Yabona sisi abantu basithanda kakhulu, futhi ndithe ndisawujonga basithanda sonke, abakhethanga ngabani. Longo qha umuntu ezawuthetha inyaniso amele inyaniso. Futhi ke emculweni sendibonile ukuthi awufuneka ngithembe umuntu, ufuna uthembe wena. Uba ngabani uphethe isiginci, Okay. akho mntu uza kumela. Ubanze masithi nzithembele ngawo, ndenza into ndithembe wena. Ubujike endleleni Uzoshiyeka usithini? ndizawushiyeka ndilaqaza lalo. Sendindedwa ke kwanti elangeni. Ifana nalaa nto ukuthi kuthiwe niyolwa,
niye emfazweni xa usithi phala leso wedwa uzawulimala ke funeka lento xa uphuma kowena uphume kowena uqomba thembe mna uphethe induku yakho ngalo xesha so ndinjalo ke makasesandithembanga mntu into endiyenzayo ndiyenza ndizithembile futhi ndiqonde straight enyanisweni and ayikho indlu yobuxoki indlu yobuxoki iyaphihlika ngoba ubopha amabandi wazawunyanisanga inyaniso imile nje straight ithe. Okay, go. So umenshine into ba ubusegroupini nawe uphume egroupini and ke awufuna uphinde le group ne iyathethisa manje egroup yabo now ke ndifuna usharele ababukeli ne into yasegroupini ba affect njani okanye kwenzeke into negroupini so that nayo umuntu azoba aware okanye azoba emotionally prepared for igroup. Uyabona sisi ndingatsho ndithi masivesithi into yabantu abaninzi ihambe ibuye inganyanisi uthi ngoso uveza inyaniso kufumaniseka into yobana so nzayibeka kanjani masithi masithi uveza inyaniso sisi uba madoda ufuneka kwenzeke kohlobo nohlobo ufumaniseka uba njengoba sibaninzi ukhona oneproblem apha oneproblem nawe kwalapha njengoba sihamba sonke uyabona so into evela nawe akasayithathela intweni uyabona because ivela nawe because akakuthanda kukho into ekhule kakhulu ke futhi sendiyibonile lento kuthiwa ngumona siyamonelana mna bendingayazi futhi kungcono kwasebholeni bendingayazi uba uyakwazi umakwa umuntu obambisene naye uthi xa usenza into kanti kumakile uyasebenza apha ecaleni into obana lento yakho ingaphumeleli yabona ebholeni nidlalela iteam eyi-1 mos umuntu uyampasela ibhola awuzuthi ngenxa umbona umuntu naku umuntu ongaskora le bhola nabo abantu phambi kwakufuna ukuthini upasa ibhola kuze kube zokukora la muntu abasebenzela igoli asebenzele ukuthi sisebenzele igoli apha so nditsho ukuthi ke sesi into edibene nabantu abaninzi emculweni ayinyanisanga kodwa abantu abananyani uzawuzibona sowedwa funeka nje uzixelele into yobana ndingatsho nje nakubantu abasakhula kwanye abasazawucula umuntu ubungena emculweni angayiqali into edibene negroup igroup ehlula otata betotata uphuze khemi nomfazi omnyama behlukana futhi behlukana sekubonakala into yobana sebezintshaba ukuze kotata ushwi nomuntu ekhala yayibona lo nto kuza nje kuveka ukwehlukana kwakhekha ubutshaba man yabona ayisebenzi into edibene negroup mntasekhaya soze futhi isebenze. Okay, sizophinda sibuyele kwi-background yakho ne but ndifuna uadressa nje lento encinci allegedly ne you were involved kwi-fight kaNongoma noTornado and you chose a side so ithi ne-take up kule nto because allegedly i-rumors soloko zikhona you know so kanti ke mntanasekhaya xa ndikuxelela inyani azange ndichoose side yazi kodwa kwenzeka ukuthi kubonakala emphakathini uba ndichoose iside uTornado oko uqala kwam lo mculo oko ndandisebenza noTornado ngohlobo bendisebenza ngalo nangoku zange kubekho into itshintshayo so uNongoma ebesegoli kodwa kuye kwenzeka ndibuyela kulaa nto ke ndithi sisi umculo siwutshintshile sawenza impi uba ngabana ufote nalo muntu okanye ubona uhlele nalo muntu i-enemy yakho sowuqala uba no-problem sowuqala ungandithembi kwazi ndihlele nantoni ne-enemy yakho uyayibona ingxabano yabo kahle ibingandichaphazeli kodwa ngenxa yoba uTornado oko ndakhula ndaqala umculo oko sisebenza ohlobo usebenza ngalo until today zange kubekho into itshintsha zange kubekho into endayenza kuNongoma qha ke kwabonakala uba nasemphakathini enye into exabanisana ngabalandeli baxabanisa futhi ke yazi into edibene nabalandeli sisi uba ngabana ungumculi sisi ugxile kakhulu kubalandeli John ehlathini ngoba umlandeli ucinga le ngapha nalo ucinga lena no uzawuphatha isincada songaya noma wenze intoni funeka nje usihlanele straight edabini hlale nje straight enyanisweni uzicele ba into endiyifunayo man nansi kaloku umuntu ophethe isiginci apha ndim mayilonto funeka icace umuntu ophethe isiginci ndim ngoku ndim into uze kubekho ingoma funeka kuqalwe phi kubhekwe ngaphi na
kodwa ke anditsho ukuthi ndihlakaniphe ukogqitha abanye bakhona abantu abangaphethanga ziginci sisi abahlakaniphile futhi bayibone ndiseza pha okanye hey Scorpion uzongena edangatyeni pha khawubuye umva kolonto le yabona ke sisi mina anaba balandela abaninzi kodwa lendla edlanzana ndinalo hayi bangabantu abayimillion sisi ngoba hey kodwa zinezi izinto abandikhuze kuzo endizibonayo nami namhlanje hey kodwa uba ndiyenzile le into anzongena emlilweni so nditsho ukuthi ke mntase kunjalo. Okay, so now since abantu ne kanye abalandeli besithi okay ubu involved kwi fight yamawele kaMamchawa. Yeah, bendi involved sisi ngoba esibabe nditshilo ndithi ndazani khethe side kodwa kwanyanzeleka into yoba hayi ngoku senza ubona ingathi ndizawuba ndedwa ngoxa ndithi ndiyaphunguza khethe side andalikhetha ngoba sendibona hayi sendikhethisiwe mos. Okay. So waya kwaliphi icala? Ngabe kumabhadaza kalo sisi ngoba ikhona nengoma sayikhuphayo ethi ingoma endala. Yabona ke ngela xesha sikhupha la ngoma ndangeke azibone sisi ba ndikhethiswe side apha futhi ndandishaya nje ingoma basiqhela usebenza. Hey kodwa ndaboba manje kuhambeni kwexesha no man. Apha ndikwicala lika Tornado. So man vendi isiqaleni bani lapha nje ekhaya yabona. Man vendi qhubekeka ngoba xa ungazukhetha side uzophila apha. Okay, now go one. Okay, right, fine. Well, khetha icala. Andikhetha. ElikaTornado. So now ubukhe wasebenza nongoma so i-relationship yakho nongoma injani ke xa ukhethe icala? Yabona ke sisi mna zikhona izinto ebezisenzeka ezibonakalisa ukuthi sine problem nonongoma kodwa mna khandi mamele balandeli khandi mamele bani hayi ngokuthi bezingekho izinto ebezinosixabanisi bezikhona kodwa okokuqala unongoma mdala kum. Okay. Iyona into endayikhokelisayo lena. Okay. Ubhuti mdala kum futhi ndiyalazi ugalelo lwakhe kum. Kema ke sisi umuntu unamacala ethu nawe unamacala ethu uyazazi unamacala amabili. It's normal ngokumuntu unamacala amabili. Oh okay. Umuntu unecala le right unecala le wrong. So ubuzawuqala kwicala le wrong emntini uyawuphila wedwa sisi emhlabeni. Ngaqomba hayi kuba ndimazi ke ngoba besisabambisene bengumuntu onjani kum. So make ndingagxili manje kwelicala le wrong. Make ngiqhile kweli le right. Nditsho ukuthi ke sisi onongoma na problem naye. Besike sibambane ngakwinkundla zokuxhumana sinyavulana siqovulana kodwa sibuye sithethe njengamadoda. Nango siyovana. Siyovana nangoku. So beline beefs with social media. Ibikhona lonto sisi ibikhona wesike le beef lena izinto zasemculweni. Mna ndaposta into apha wesinto bana ukhona umnye umfana ondihlala naye apha ekuhlaleni ndithetha ngalento kungexesha kuthethwa ngalento le kule competition le quantum ndithi ke mna yabona ke artists zase Eastern Cape bekuthiwa mhlambi sinayo into yokuzibooster okanye like lento yokuvota yabona umhlambi le quantum izawulala kunongoma yabona ngoba unongoma ungose I think ose number 2 nandazo number 2 noba number 3 na le quantum le ibinolala kodwa kunongoma okanye uTornado. So ngoku man ndiyobhala ke ngo-status ku Facebook into bana yabona yabona lento yokuzivotela le uba ngabana bekuthiwa iartists azizivoteli baninzi abantu beza kuhlazeka ngoba yabona ndacomparisha iartists zeKZN nezase-Eastern Cape ndasawujonga iartists zaseKZN ziyaqeshwa left and right futhi hayi zinemali ziyaqeshwa sisi ubuyi-artist eKZN hayi into kuthiwa good morning emlungeni hayi yazi thina siphila ngokuzenzela. So abalandeli bayayenza nayo into yosivotela kodwa nami xa ndinoba nemali hayi ndingazivotela siza ndifuna uxoxa ndingazivotela ngakhupha imali yami ndizivotele yilaa nto ke ndandiyithetha apha kuFacebook kwafumaniseka uba ngoku le nto kuba ndibonakala mna ndikwicala kaTornado
Ngo unongoma itata le nto wayizisa kuyo. Akayazi into abendithetha ngaye komnye umfana phezulu. Hey. Lento le kodwa bona yabona lento artists zethu zilambileyo ezile Quantum Enoch yiyo la le Eastern Cape. Na into endandisendifuna elonge nobe ilele kubani Quantum elonge Eastern Cape. Because umele uMasikhandi wase Eastern Cape manene yabo. Yaba into enjalo ke hayi sasusana. Hayi sasusana and yena shem dam understand sisi dam understand that's why da end up ndizibuyisa ngoba hayi mandizibuyise ngoba ndiyayibona nami le ndiyayibona ipoint yakhe apha ikhoyo qoma mandizibuyise ke ndizama ukuyicacisa le nto ba man le nto ihamba ohlobo not into bana bendisiza kodwa imistake yakhe yena kusithatha la post yamasogqiba ayishare kwinantsika yakhe asebenzise la nto lo because uyarelate nyani kulaa nto le yabona ndibuza ke makumbuzo wami uthi utheni xa une problem nami unganditsala emnxebeni yabona because into esiqhele yenza loo nto nami xa ndine problem ndiyamfonela ndimbuza yabona zinintsi wethu sisi izinto ebendike ndimbuza ngazo ngose sekubonakala hayi khethile side ndimfonela hayi man kukeli hlobo nohlobo yabona so bekukanjalo sisi aswaye ke sasusana nomkhulu wami hayi sasusana kakhulu. Okay, so now xa kho mosneke lenza ingoma nongene na ningabanqobi bezizwe plus ne ikhona ingoma futhi saba featureisha kwi-album yabanqobi bezizwe ethi Vumani kodwa ndisasebenza kubanqobi bezizwe khona ingoma ethi pha kwaqala ukonakala. Okay, so now ubane mhlawumbe nikuyogikwa nikwe-event le and then mhlawumbe kukukhalela ngoma niya nonke stage okanye kuya ngoba ke sisi kuba sasi lo ngoma sasiyiperforma only kwi-promotions ozange sakhe saqeshwa kuthiwa mhlawumbe amawela aqeshiwe sinathi sizawuya apho hayi zange ke yenzeka loo nto ukuthi siyayiperforma lo ngoma siyiperforma only kwi-promotions okanye xa sidibene mhlawumbe. Okay, so bayenzekile ke in the near future when ubakhala mhlawumbe ngombuyiculile nawe nabanqobi bezizwe so uzo estage sisi kalo ndiphumile bani njengoScorpion Moses Ntamo ndizimele ngoba but kaloku masikhona ivoice yakho mosipha hayi kaloku sisi yabona ngoku ndingaba ndilixoki sisi ngaba ndilixoki xa unothiwa ngoku ndizawuphinda ndithi ndiyoma nabanqobi stage ndilixoki ngoba xa ndithe ndiphumile ndaphuma sesikuthupe abanqobi kodwa hayi ngokuthi ndiyabazonda andibazondi kodwa ndaphuma ndizimele ngosisi ingoma ekhala stage yam mayibe yam ukuthi hayi yam ndedwa sizayo. Okay, and another thing now ubimenshine pha ku live wakho ne ba okay, so oMasikhandi base Eastern Cape ne like ani imvalo yona ibalance ne kulando yabona ndizawubuyela kulana nsika ke sisi yabona oMasikhandi base Eastern Cape amandithi ababambisenanga ngohlobo loba bebe sisi ngobe sisi besabambene sisi sibaya sikagogo besubambile uMasikhandi ngqi futhi ekubambeni kwethu sathembeka emphakathini sathembeka futhi nakubantu abasibukele abaphethe iziginci nabantu abasakhulayo uyabona abaphatha iziginci kodwa kuye kwenzeka ukuthi ngothi uqhusa kwethu abanye batshona ngapha abanye batshona ngapha so kwafumaniseka kuba asisakwazi ukusebenza ngendlela efanelekileyo because sisingathe kakhulu sisuqhuku and ngoba yabona ke olwethu uchuku make ndizapha kule ndawo olwethu uchuku luhlukene elamawele luhlukene nelabanqobi bezizwe lihlukene ngoba elamawele lisendlini yabona lisuka ezifemelini zabo elethu ke aliphelela lapha emculweni yabona so kube njalo sisi. Okay, so now ke wena uphuma ne as uScorpion kubanqobi bezizwe phuma as uScorpion so ke now since uphuma ke uzoqala kabutsha mos ne so ke ibinjani support mhlambi khanga usokola ufumana support mhlambi emotionally bekunjani kuwe khanye ka affect na
Ezeze kuba nqobe zizwe ndifike sende nguScorpion ngakade. Oh, okay. Ndinayo i-album yami yokuqala endandiyikhuphe ngo-2015 ne ethi siyanikhumbula. As a Scorpion. As a Scorpion. Ndazokhupha enye ngo-2017 uba ndiphazame ethi umvandedwa. Ngo-2019 ke ngoku ngexesha ndijoyina ele group ithi abanqobe. So ngoku uphuma kwa before ungene kwabanqobe bezizwe bese unegama lakho elinguScorpion already. Selikhona sisi futhi abantu belazi ne-album ezithi before abanqobe bezizwe. Enye ndiyikhuphe ndiyaqoma bengu-2015 ngobe studio. Ngathi ndingene ngo-2014 ngoDisemba. Eyesibini ndiyikhuphe ngo-2017 leyo kuqala ithi siyanikhumbula, esibini ithi umvandedwa. Sazongena estudio ke ngoku sendi kubanqobe bezizwe senjoin igroup yabanqobe bezizwe. Sazorelease i-album yokuqala ethi ithini Vumani. Apho kwingoma ezitshisa kakhulu, ezitshisa zonke futhi hayi sithe sawufika singalamadoda amathathu. Hayi kwacaca endimeni ngamaskandi uba sikhona futhi nalapho kodata bethu silibekile lahle entanyeni ifuthe lethu belicaca. Kodwa ke kumnandi kakhulu, kumnandi ke yona ndlela. So now after kwenzeke yonke lento yenzekileyo ne, so uyawafika mosona ku point oba okay mawulungise relationship yakho nabantu abaculayo ne. So now uyile mos kubanqobe bezizwe, right? Fine. Waya kunongoma naba right unongoma. So now since ubukhethe uTornado, now i-relationship yakho noTornado uyibeka phi yonke lento yoba ulungise ne previous groups benisebenza nabo? Kanti ke kunongoma khandiye kunongoma. Unongoma kusenjeya akukabi khonto itshintshileyo. Oko sasincokola ngosunongoma. Nasekubeni ke sihluthane kodwa sibuye sincokole. Ngoba akho mntu ulimeleyo kwinantsika ekuhluthahlutana. Kwamaskandi kuyanyathelwana sisi. Kodwa kufuneka sibuye silungise ukuhlala. Futhi ke nakubanqobe hayi ngokuthi ndibuyele egroupini yabanqobe. Kubanqobe andiyanga ngokuthi ndifuna ubuyela egroupini okanye masiphinde nisebenzeni sona. Basebenzela bepha nami ndilapha. Kodwa igroup yabanqobe inexanduva lokuthi yakhe isizwe sikaMaskandi. Nami ndinexanduva lokuthi ndakhe isizwe sikaMaskandi. Futhi ndithe ndisawujonga kwawuthi ukuze kulunge funeka sidibanise inhloko. Hayi ngokuthi ndizawubuyela kubo okanye ndize ke ngokule relationship yami noMabhadasa. Mna sisi andifuna uxoka andinangxaki ngoba okokuqala lento ikanje, lento ndiyenzileyo ayikho ngam. Okay. Ingekho ngabani, ingesizwe sikaMaskandi esenhlaka. Asoyike ndibe negama elithi ekuqaleni ndiye ndaqala ndathemba mna kwenze uba umuntu uba une problem ngalento ndiyenzayo uzawuza ngaphambili engekatsho kumba efondini ne problem ngalento le. Hayi akho nto ndinoyihlomla ndithi hayi i-relationship yethu kanje yabona. Kaloku ne, okay, since usithi ukuba nemosne xa umuntu oclose nawe ne encokola ne-enemy yakho yabo lanto iyatriggerisha somehow. Yeah, yenza ungathemba. Yabo ufile ungathi umuntu akubetray ngoku ne. So now andithi uyancokola nonongoma relationship yakho nonongoma i-right yakhe ayikho right. So now yena imbeka ku-position enjani lanto? Andikho sure ke sisi uba imbeka kwi-position enjani, kodwa ke ndingasho ndithi naye mosi xa ethanda uyancokola nonongoma. Ke sibuye lebheki kancinci. Kulonyaka kupheleyo bengekho ese-UK uTornado. Thina siyazi engovani nonongoma bengathethani bengathethisani kungekho nto futhi. Kodwa kwenzekile ngexesha elise-UK sababona nathi ke bethetha yabona. Futhi baphana nemali bafowunelane yabona. So
mna zange ndibe na problem naloo nto leyo. So nam ke andi-expectanga uba naye bene problem ndandithethana nongoma. Injalo yabo. 50-50%. Yeah, injalo ngomntu Situation engu-50-50 leyana. Futhi zange ndibe na problem. Nam ndine-beef yam nabanqoba ayikapheli futhi. Ayikapheli kodwa ke siyazazi into yoba zintoni ekufuneka sizenzile ukuze le nto i-about inkundla kaMasikhandi sisemoshakeleyo. Makulungiswe inkundla kaMasikhandi. Uba ngabantu ufuneka uthethe ne-enemy yakho ukuze kulunge inkundla kaMasikhandi, dibaniseni inhloko nilungise inkundla kaMasikhandi, umsebenzi uqhubeke. But honestly, blood will always be thicker than water, so bengazingabani imali after all. Uyayibona loo nto. Sisi le nto lena le nto yethu ilimaze kakhulu sisijonga. Andikenzele nje umzekelo omncinci. Yabona mandlala isiginci. Ubanqobi bezizwe ukhona ukwazi udlala i-bass guitar. Manje ndithi abanqobi bezizwe bayakwazi udlala i-bass guitar. Uyabona? Mna ndidlala isiginci. Makhe ndenze umzekelo, ngizakwenza umzekelo ngoba andenze umzekelo mhlawumbi ngo-Undertaker. U-Undertaker ufuna udlalelwa isiginci ngubani? NguScorpion, lowo ndim. Ufuna uproducwa nguScorpion. Kodwa akakwazi udibanisa uScorpion nabanqobi bezizwe endaweni eyi-1 because abovani. Uyabona? Ubani olimalayo ke ngoku? Ubani iphupha lakhe elingaphumiyo? U-Undertaker. So zizinto ezinjeyana esiye endiye ndabona ukuthi hayi kodwa sinabo ubu-selfish. Kodwa noko le ntsha izemva kwethu befama siyayinika into ekufanelekile uba masiyinike. Uba ngabana uncedo luka-Undertaker luxhomeke kum nabanqobi bezizwe, fama sihlanganisa inhloko nabanqobi bezizwe madoda, yintoni esizawuyenza khona ukuze umntana anantsika akwazi ukuphumelela naye afane nabanye abantu? Because now it seems like nibamba abantwana abakhulayo kuMasikhandi, nibamba i-success yabo. Uyayibona le nto asikwazi ukusebenzisana. Yiyo le nto ubonakala into yobana abantwana abakwazi ukwenza izinto zabo bekhululekile. Because lona ndiyafuna kanjani udlalelwa nguScorpion isiginci umzekelo, ndiyafuna uproducwa nguScorpion kodwa ndifuna abanqobi bezizwe mani kwi-bass guitar. Uyabona loo nto because ukhona ukwazi udlala i-bass guitar kodwa abantu andikwazi mani ubadibanisa ndaweninye because abovani. Ikhona into eyenzeka kapha into yasemculeni. Ukho lo mfana lo kuthiwa nguZanothando uhlala apha futhi apha eStellenbosch. Okay. Mazi ngathi uhlala apha eStellenbosch andikho sure. Lo mfana lo kule beef yami ke yakhona ke nanongoma. Uyandifonela, "Hey bhuti, andiyazi ke ngoba iza kwenzeka njani ngoba ndikufunile emcimbini wami and ke nongoma ndithethile naye. Mawuzaba khona qha ke andiyazi iza kwenzeka njani le nto ngoba ndanoma nizokwazi udibana ndathi so siyibamba apho ungekayigqibi. Ndithi fondeni ibhizinisi la. Sanubona sinyavulana asizunganyatheli kusemculweni. Akho mama, akho mntana futhi akho ndoda ekufanele uba ikhale ngokufuna xa inyathela ibe ikwazi na unyathela. Fondeni xa undifuna emcimbini ndizawuya. Unongoma akezi indaba yakhe, mna ndizawuya. Futhi umuntu othi i-enemy yam hayi hayi uchitha irice esandini ngoba mna ndizungayi apho ndifuna uya khona. Hayi asoze ndingayi futhi nomuntu ondifuna umbize emcimbini soze ndingambizi. Ngenxa yokuthiwa mhlawumbi ndoyika ubani ngenxa yebhifu. Ibhifu seyisilimazile seyisilimaze already. Because make silungiselele ke aba bebezayo ke madoda okungenani ke silungiselele nesizwe. Okay, so ke xa i-group ethile mhlawumbi nomcimbini and mhlawumbi une-beef nayo so awuyi. Size yabona mna ndingaya xa ndibizile. Ndingaya xa ndibizile kodwa uba indibizanga haya ndizukuya. Okay, so ngoba bakhona abantu endisezawunyathelana nabo ngoba nonongoma undibiza ngomakhulu khanda apha emculweni uthi ngomakhulu khanda. Safuna ndiyiphendule loo ndawo kodwa ke ndisazama ukulungisa ikhona into endisayilungisa ndizawubuya. Okay, so now ingathi you were expected, allegedly you were expected emcimbini ubuseTrifondeni. Kwasisi bendilindeleke kodwa bengalindelekanga ndinguScorpion. Lindeleke ndinduza amacaleka ndisegroupini enduza amacaleka. Wafika? Azange ndifike sisi. But ubiziwe kaloku uthe xa ubiziwe. Hayi ubizwanga ubizwe induza amacaleka. Okay, so ubi kwi-group yenduku zamacaleka waphinda waphuma pha. Andiphumanga sisi kwinduku zamacaleka, zichithiwe induku zamacaleka.
A lot is happening kuMaskandi. A lot is happening kuninzi sisi kuninzi indonakelo kuMaskandi futhi ubungathatha ingqondo yakho ne asithi uyacula uMaskandi ubungathatha ingqondo yakho uyibeke kakhulu kuMaskandi sisi uzawutshintsha nditsho nabazali bakho bazave baxaka bathi ayinguye lo sasemkhulisa olhlobo yabona ingqondo yakho uthi ebhaxa uMaskandi uzawutshintsha sisi hey uzawutshintsha ube ngomnye umuntu hayi nyani uzawutshintsha so eyamagcaleka ichithwe ngelithini hey esisi induku zamagcaleka unombhema apha bathi ngudilisa siye eBrother Stop phaya eBrother Stop ngamavala mcimbi ngudiliza nguScorpion nguTornado bani kana nomnye ansabakhumbula kwipost kodwa besikhona kangabanye khange baphumelele omkhetheni uyabona so ke ngoku xa ndivayo and lento yenzeka ndiphandle ubonakala into bana udiliza ithi into iartist iperform ingoma eziyi3 so ngokudiliza uyena waperforma namazi i5 ngenkani uyabona kuzofika ukhona usiso wafikayo kumhle lapha phandle nihlele kule moto sasiye ngayo Scorpion wahlala emotweni umcimbi uchitheka hayi man umcimbi uchitheka njani kuqala kwafika udiliza hey fona umemeza nimoshile la ndingamuhoyi kuba singabantu abaqhela ujoker yabona ndingayihoyi lento ndayisuka kahambe fondini and abe sitya inyama kanti ufuna uphazinyeza xa sitya inyama awahamba wanishiya yabona futhi uthi ke naxa thethayo ndakubona uba isuka awuzuni wathi sozunihoye ke yona wahamba yabona nabe ndingamhoyanga ndigeze nditya inyama kuzofika lo sisi lo Scorpion wathula umcimbi uchitheka uthulele ntoni ndithi njani uthi hayibo uyababona abantu bagcwele phandle ndithi hayi okugcwele abantu phandle mose so abantu ofuna ungena endlini nansi uzawungena eholweni kodwa mfondini umcimbi uchithekile hey ndiqambe hayibo kwenzeka ntoni na ndiphume xa ngizithi hayi baninzi mose abantu abalapha phandle hayi ngoku ayiseyiyo kalongo kwenzeka ntoni ndizama uyisabela lento yathethwa ke lento le ndithi ke mna ke ngoku ithini ke ngoku into umculo awukho kwathiwa hayi umculo ukhona uthena usebenza kwathi uyasebenza so yintoni ke ngolishotayo kwathiwa kaloku iartist ibizawuperforma emveni kodiliza nguTornado so ke ngoku udiliza akafuna uphuma estage kwabonakala ba ke ngoku uTornado uhleli phaa enantsikeni akakwazi ungena estage so acabanga ukuthi uTornado uye wakhalala ke ngowahamba so hey ndifonele ke ma ku-MC ndibuza u-MC uphi ukuthi u-MC umke noTornado ndifonele u-MC hey ufondini uphi athi ndisemotweni phindi kulaa moto isezantsi eyicandile nyani hayi nansi imoto yam hey ndifike madoda kwenzeka ntoni hayi bethetha ku-MC ba udiliza gezile ntontontontontonton zaphindanga ndayapho mna ndiyahamba and nansi ndibona namabhatazi waye hayi umsindo phezulu hayi ndiphume emotweni ndihambe hey tsho ukuthi ke ngoku udiliza umoshile ndiye kudiliza fondeni umoshile athi besithi udiliza benditshilo ndathi ndimoshile futhi ndiyavuma uba ndimoshile okay hey kuhlaleke apha ndiqomba ndaweni yoba makumoshakale umcimbi wabantwana ndithi ke mna ke diliza wena uzuphinde uye stage and ke ngone bendibona nale ukhona umfana apha kumavala mcimbi uyasusana nodiliza hey mama okay idiliza uzuphinde ungena stage futhi hamba because akho nto uzawuphinda uyenze nyalo udiliza wahamba nabe ndimxela umushi ngoku into yenzekayo ke ngoku ndazithatha isigingco sami ndiyongena eholweni ndivusa umcimbi hanyana abantu bangene eholweni umcimbi uqhubeke hayi waphela umcimbi so ke ngoku thina ke ngozange singabanye zange sibuye ke pha eBrother Stop sabuya ngelanga elandela Sunday xa sibuya
futhi ndangangeni futhi nasegroupini kwa Monday. Xa ngisithi Monday ngene egroupini abe hey ikhona imessage endiyibona apha ethi madoda le group icinga uyichitha kuthi uMabhatazi Tornado watsho eshaya left. Hey wozishiyaka sibuzana ke ngoba uzonantsika ndizomamela ivoice note ke yomfo esikhona apha egroupini enantsika enduza amagcile esithi madoda igroup iphelile. Ndibuva ke maka iphela ngabuni igroup kaloku xa umuntu eneproblem uyatsho athi ndine-problem then sihlale phansi silungise loo ngxaki leyo. And ke sasixwayisene kwangela xesha yayiqala lento enantsika uba madoda zizawufika izinto kodwa into ebalulekileyo uba kuhlale phansi uthethe umntu xa neproblem ahlale phansi ayithethe ingxaki silungisane. Umfama kaMabhataza ke siphile ngolo hlobo ke mna naye ixesha elininzi kodwa into enzileyo usishiyile egroupini angangasichazela uba kwenzeka ntoni. So ke ngoku ngoba ke sikwabe kuzawuyiwa enantsikeni sizinduku zamagcele sizayo emcimbini wakhe. Asikwazi ke ngoku kuye emcimbini wakhe ngoba igroup iphelile yabona. And akho nto ayithethayo uthuli nathi ke ngoku siyaqomba phofu ke nam ke ndaqomba hayi xa ngekathethi into ngoba singabantu ke aba-communicatayo xa ngabani umuntu enengxaki atsho komnye athi ndinele ngxaki sonke yabona. So ibe njalo ko that's why ke abantu bangazange bandibone enantsikeni ndandingazuya pha as kuScorpion ndandisiya ezinduku zamagcele. Ungajonga napha kwipost ukungena pha kuFacebook uyijonga akho nto ithi Scorpion pha kwiinduku zamagcele. Okay, so ke ngoku njengoba kwenzeka le nto le yeah, so uDiliza naye upha kuMagcaleka ukhona yena waphuma ke egroupini kaWhatsApp. Ibeke yaba khona into engathi ifuna ukwenzeka wathi hayi yena uzawucela uphuma egroupini kaWhatsApp. Waphuma ke egroupini hayi ngokuthi uphuma kwinduku zamagcele but uphuma nje apha kuWhatsApp because yangaba ngathi khona indatyanyana ezithuthulukayo wabonakala ngathi uzifila esuspecteka into yobana ziphuma naye yabona. Wathi ucela uphuma yabona waphuma ke egroupini kaWhatsApp hayi ngokuthi uphume egroupini enduku zamagcele. So ke kule situation nonke nikwinduku zamagcaleka sonke sikwinduku zamagcele. Okay sha. So ke wena ushiyeka usebenza noDiliza mase because kanina nabayithu khange niphume mos kumagcaleka ngokuthi naDo ayiduphumileyo kaloku uthe igroup uyayichitha. So ke ukunishiyeka nikwiposition enjani ke ukunabantu benisebenza nabo as like amagcaleka. Sishiyeke okokuqala masiqale kule ndawo into yegroup yenduku zamagcaleka ize noTornado nguye osiqokeleleyo uba sizaba igroup. So xa nawe kayicinga xa nisuke nishiwe nje kanjalo umuntu sizamthatha eziba yileader yabona. Asekubeni ke egroupini ingekho nto ingekho ya leader silingana sonke egroupini kodwa into engekhe siyibalekele ifounder yenantsika yegroup nguye. So xa suka sityale engasichazeli into yobana kwenzeka ntoni uyabona. So ndike make ndiyenda believer kulaa nto xa engandiceleli tsho ukuthi asikho isidingo soba mandiyazi uyabona. Because ngabantu abathi xa ngabani umuntu enalo ngxaki ayichaze uyabona. Hey hayi man andinako ukukroqa kule nda ithile okanye yabona into ezinjani. So yena uve washaya left. This is the question is about a bit tricky yeah. So ke ngoku kwi-first fight kaTornado you chose him ne First fight okay. You chose him. Yeah. Now the second fight le ayifumanayo uNongoma noDiliza which is ubusebenza nayo uDiliza which is usebenza nabo bayi-2. So now which side are you going to go? Phakathi kwaTornado noDiliza. Kaloku andithi i-fight ivele apho mos andithi into ba uDiliza perform ingoma ezininzi uTornado angafumana ixesha like everything. So now andithi nguye because le misunderstanding ibakhoyo pha egroupini ne. Yeah kangoba ndatsho kuDiliza ngexesha sisuka enantsikeni ndamfonela uDiliza ndithi efondeni omoshile. So ufuneka uyoxolisa kuMabhatazi. Wathi ke nakuDiliza pha kamoshanga Tornado
and yena bengayazi noba kuzawuphefoma uTornado emveni kwakhe. Abantu abamoshileyo ngamavala mcimbi, umoshe umcimbi wamavala mcimbi, hayi uTornado. Okay, so kubeka kuposition enjani wena leya into? So ke ngoku andithi masibusebenza noTornado, you chose him, so ikubeka ku-situation enjani ke ngoku lena, because it seems like nanodiliza uyavana naye noTornado uyavana naye, so ikubeka ku-position enjani? Sisiwama angekhe ngixoke. Ukhona umoya ondiubonayo uba ungenile phakathi kwami naye uTornado, yabona. Kodwa ke kulanto ndisalinde yena. Masibuyele emva sisi. Kaloku akasichazelanga into kwenzeka ntoni. So mna ke ndisalinde yena abuye asichazele egruphini uba kwenzeka ntoni. So angekhe ndimbuze mna ngengxaki yakhe, because nguye mose nengxaki, uyabona. So ndilinde yena kuba, kodwa I doubt into yobana kungenxa into yobana exabene noDiliza. Akakwazi ukuthi xa exabene noDiliza abuye achithe igroup, akaxabenanga nathi sonke, uyabona. So kulapho ke sisi, but ndiyava i-rumors zoba kuthiwe sithi abamshiye egroupini ntoni, kodwa andiyikhandiyihoyile because ndiyazazi makandishiye Tornado egroupini. Nguye osishiye egroupini sizinduku zamacaleni. So ke ngoku sisi ukhona wona umoya esendubona uba uyagqutheza phakathi kwami naye, kodwa ke salinde incazelo uba kwenzeka ntoni. Okay, njengabantu abebesithi ke umuntu xa nengxaki athethe. Mna nayi ingxaki sisanifuna uxoxa nangxaki futhi ukuthi sonke apha kwiinduku zamacala akanangxaki nam. Umuntu onengxaki nam uyawutshoka, engekatsho ndamthatha ukuthi akanayo. Okay, so now ke ngokumaskandi as in all like unochuku, so uthi uchukaza. So go like as abantu base-Eastern Cape okanye abantu bebesebenza bonke nicinga uyilungisa kanjani lanto okanye anicingi kwa uyilungisa at all lelo lichuku? Sesichuku likhona nakweyiphi indawo, even eKZN likhona ichuku, kodwa into endiqaphela eKZN umculo ibusiness abasuka ngabantu baseKZN kwibusiness. That is why babona benje beqesha left and right and center. Abasukanga thina siye sasuka kwibusiness sangena echuku. So lanto idinga kwathina sisi, yabona lento ndiyenda yenza khange bese sigqibe esilula sisi. Hayi khange bese sigqibe esilula ukuthi ndiqokelelo amamaskande plus naba nebeef nayo. Hayi ayikho lula sisi lonto la, ayikho lula nje qha ndifikele ukuzithemba, ngoba ndiyanda kubona ukuthi hayi xa ndingazithembanga ubani lo ndizawuthembela ngaye. Because ndibona ngasemculweni hayi apha kuhamba nje uhambe ungayinyanisi ingabikho apha, ungcono vele ndiphume nje obala ndithi ndithembele. Mna kandithunywe kuyiwa ndiyothetha nabanqobi bezizwe amadoda konakele kunjena nje, hayi ngokuthi ndibuyela kune groupini nazisebenzela nipha nam ndilapha, kodwa siyazaba masenze ntoni ukwakha inkundla kaMaskandi ibhidlikile bona yayibona. Babukeli kuningi impela kuMaskandi, sisayindengisweni sizobuya nazo zishosho. Shelamkela kwakhona ababukeli ukusize zikhona TV, sisahleli naye uScorpion esisikhazela ngezinto zikaMaskandi. Okay, now masike sibuyele kumculo wakho. So now okay uculile right fine, wazenzela umculo wakho ngo2015 ne? Yebo. So ibe njani support, mhlawumbe uyifumana support okanye wenze njani uze ube kanti uyaziwa ngabantu? Sisi isupport ndiyifumene kakhulu sisi, kodwa ke hayi ngokuthi bendiqeshwa mhlambi kwezo ndawo, ayizandaqeshwa. Kuthiwa ndiyaphuma kuthiwa ndiyobhatalwa ndiyoperforma ngizawubhatalwa. Hayi sisi ayizange yenzeka loo nto, kodwa ke ekuhlaleni nje futhi kusizwe nje sase-Eastern Cape futhi bakhona ke nabase KZN abakhe bandifonele mfowethu ndike ndabona kwinkundla zokuxhumana ingoma yakho ngathi yatshisa, fumane kanjani umuntu ndimthumelele nje loo nto. Ukuthi ke isupport yena ndiyayifumana, kodwa hayi ngokuthi nemali mhlawumbe kuthiwe ndiyaqeshwa. Okay, so kwi-first album yakho yeyiphi ingoma waqonda uyarelate isenyongweni le ingoma? Hayi mandithi sisi ikhona ingoma ethi siyanikhumbula. Lo ngoma leyo ithetha ukhona ubrother wami owashonayo kwakuthiwa nguzamele ekhaya, nomngani wakhe okuthiwa nguSibongile Mazwayi. Indlela abebephilisana ngayo mandandiqala ukubona abangani
olwahlobo lanto kuthiwa kumngani ubuhlobo abona aba bantu abayasise indlela ababesupportana ngayo nditsho nje nakwi-life zabo umuntu xa senza loo nto lona uyahamba usupporta lona naxa njalo so ubuhlobo ndibufundile ke make phaa kubo kodwa ke basishiya emhlabeni bobabini futhi balandelelana yangathi babizene yona ngoma ke le endithi noba futhi andingomntu othanda idlalo nedlalo lo ngoma le hayi andiyidlali ngoba iye ifune undithinta kakhulu so ndiqoma mandiyeke iyona nje lo ngoma le khazikhumbuze umamelisi nababukeli lo ngoma le bakhabulise nje kancinci abanawufini Yesibongile mvokamazwane Yesibongile mvokamazwane Siyankhumbula mvokamazwane Siyankhumbula labonele khona Yesibongile mvokamazwane Nozamele kaya uvokada moya siyankhumbula labonele khona usanuka abazali babo siyayazi usanuka abazali babo siyayazi yona ngoma ke leyo sise ifike ngithinte kakhulu kodwa ke ikhona ke ethandwa kakhulu ebithandwa kakhulu ngabantu ke ngumphakathi ethanda ikhona ingoma ethi baleka kulo album le bavise babukeli xa beyithanda banike save them ukona bezaye iseke kubaleka ndoda baleka nziza tolubaleka baleka ndoda baleka nziza siyatshela isibhaquthina baleka ndoda baleka nziza tolubaleka baleka ndoda yona ngoma ke bithandwa ngabantu kakhulu ke okay so now le ngoma ithandwe ngabantu kakhulu yona ikwenzele iprofit nokwapha emculweni hayi sisi ngoba ke sisho nsithi hey umculo awunamali yabona awunamali ngakumbi kwicala lethu lase Eastern Cape hayi thina sisi asiqesheki kakhulu futhi kabhlungu yabona ngoba mina xa ndingena e-studio ndizingenela ngemali yami xa ndiphuma e-studio ndiziphumela ngemali yami ayikho into ekuthiwa le mali yasemculweni ndithatha le mali ndiyenze emculweni ndiyorekhoda ngayo hayi ayizange yenzeka le futhi ke ndingena ke make ngexesha kuthengiswa kakhulu i-CD ewe zona zathengwa i-CD kodwa zange ziyenze nehafu yale mali ndirekhoda hayi futhi ayizange yenze sisi ngoba ke ndandifika emculweni nalena ke album yesibini yazamazama kodwa ingxaki uba masithi kuthengwa i-CD ezi-2 namhlanje kumase kuba enye iyawuthengwa kule veki zayo ithatha inyanga njalo yabona ukwazi uyiqokelela loo mali kanti imali eziyayisaxa uyakwazi noyithatha uyoyibeka ebhenki ngoba xa uzawuza mhlawumbi 100 rand namhlanje awuyazi enye 100 rand iyawufika nini na uyayibona loo nto le kuba njalo okay so despite the challenges ezodibana nazo apha emculweni yintoni le yaphusha uba qhubekeka ngomculo yho sisi yabona mandithi abantu andikhange ndibe ne-challenges kangako wena sisi khange nazo i-challenges kanga kodwa ke i-challenges mandizodibana nazo apha ezigroupini ndabona ukuthi kufumaniseka uba siyasebenza but
sihamba endleleni kodwa ingqondo zethu zihlukene sithe azihambi endleleni. Uyela kulaa nto ke ndibe ndiyithetha ndisithi uyakwazi ukuza nento egroupini kodwa kuyakwazeka uve kube nebhifu uzibone sowukwibhifu nomuntu osebenza naye uyabona. Xa uthi uveza umbono ozawukhulisa mhlawumbi igroup ufumanise uba lo mbono awuthathwa because uza nabani uza nalo mntu uza nalo mntu yi-enemy uyabona. So isibethile kakhulu loo nto. Okay, so imibuzo yethu esuka ebantwini okanye kwi-followers, le mibuzo abayifumani itshantshi abakubuze yona. Yeah. Yes. So the first question was, kwingoma zakho ezikwi-online stores ingaba ikhona na imali eziyenzayo even if ayikakaphumi? Ucinga ukuba mhlawumbi ba uzoyifumana imali kwezo ngoma? Ayikaphumi sisi, ayikaphumi kodwa ke ndike ndayifumana sisi ingoma imali ndiyifumana kwaSAMRO. Loo mali le imali engange-10,000 rand. Yaba yiloo mali futhi ndaphinda ndayifumana enye yayimali neyi-2,000 rand uba ndikhumbula kakuhle kodwa ke zange ndiphinde ndiyifumane. Okay, now secondly, ingaba ukunika uxinezelelo olungakanani into yongaqashwa kwakho kwi-gigs njengabaculi base-Eastern Cape, and ucinga ukuba ingayintoni i-solution kule nto yabantu base-Eastern Cape abangaqashwa kakhulu? Sisi yona indinika uxinzelelo olukhulu yabona. Umzekelo ngoku andiphangeli ne ndingaphangeli nje ndawuthi ukuze ndingene estudio ndibe ndiyaphangela. Ndisitsho njena andigxothwanga emsebenzini apho bendisebenza khona, ndimoresignyileyo ngoba ibe khona into endifuna ukuyenza nangona ndibhizi yiyo. So ndawuthi kukusebenza kwam kube khona ndicinga ungena estudio. So ngokwangoku ndingekasebenzi andizange noba ndithi ndawungena nini estudio ngoba uxinzelelo lukhona sisi kokungaqeshwa kwethu sizi-artists zase-Eastern Cape. Hayi ngakumbi kwinkundla kaMaskandi uba ikhona i-artist ehamba ngemoto ngemali eyifumana emculweni kaMaskandi, hayi sisi makube andiyazi. Hayi makube andiyazi. Kunzima nje kanjalo because ukuthi uzawuthengisa isidi akusathengizwa nesidi. Uba uyaqaphela nayo isidi ayiphelele indaba yesidi ngoba uzawungena estudio ukhupha isidi afika athi umuntu hayi man ndenzele i-USB yabona. Indaba yesidi nje ayisasebenzi isebenzi uthi uzawuthengisa umculo nge-CDs. Okay, so kwingoma zakho ne okay, kwingoma zakho ezizozenza ne ngeyiphi i-artist onqwenela uyifeaturisha? Sisi i-artist endifuna uyifeaturisha ayisekho emhlabeni futhi ndive kabuhlungu sisi kakhulu usisJC Kambangeni. Okay, Imbongi. Sisi ikhona ingoma ebendizawuyenza naye lo sisi le. Kangoba ndivele ndayidelete because iveke yandibeka nje kwenye indawo ndaziva ndikhathazekile yabona. Ndayiyeka lo ngoma le futhi ndayidelete nasefowunini kangoba ndave ndayidelete sisi khanisiva umphanga kasisimbaka nkanansika kuJessica nathi yo ebekwi-plans zami kena ukuthi ngingamfeaturisha kodwa apha kuMaskandi i-artist ngoba ke umuntu endandifuna usebenza naye ndisebenzile naye ngombuzini. Ndisebenzile kangoba kule EP yami yokuqala ethi uMasixashelane bendiproducewa nguye nakulena ithi Crush yam ikhona ingoma endimfeaturishe kuyo ethi Shukumani Mathambo. Ngoba ke sensebenzile naye i-artist enqoma ndiyayifuna ile kuthiwa nguGatsheni. Hayi lambhemu lona nguye nambhemu ke ondiqonda uba ndiyamnqwenela emsebenzini. But kule nto kamama uJessica Mbangeni ne sinazo ezinye i-praise poet ezinamaXhosa. So I think ungajonga napha kuzo continuation sisi ndingajonga kangoba ndike ndathi sendidilithile le ngoma ndacinga
ukhona utata kokuthiwa nguzolani Mkhiva ndanamba uyamazi naye ukhona utata kokuthiwa nguzolani Mkhiva qha ingathi overseas mana la tata la andimazi uba ukweliphi na icala kodwa ke nawo sisijessica bendimazi ehlala eJoburg andikulula ke futhi indaba yami naye ngoba ndihlele xa ndisenza into zami nomculo ukuthi ndirecorda ndisenzele eJoburg kodwa ke waba ngumuntu oqala sesifike engqondweni yami ukuthi hayi ngiyahalela ukusebenza kangoba ndakhe ndamxelela ndamfonela ndithi sisi ndiyafuna manje ukusebenza naye wathi no xa uready uyakutsho kuba ndizova umphanga wakhe kuba kuthiwa kasekho. Okay, because I believe kwezi poet ne kwezinye isikhoyo xa sithatha izinoko zisephansi siliftane nje sibaveze nabebantwini kunjalo sisi kunjalo ngoba ke andikamboni umuntu onalamsindo ndingatsho ukuthi ndimfanisa noSisi Jessica kodwa kusafuneke ngoku ndiwavule kakhulu amehlo ndithanda ukuqwalasela into abana ngomphi omnye umuntu onelafuthe uyabona uzuthi xa ukhangela lamsindo ne ujonge pha kulilitha kaNtsundwana ogqiba uyojonga inako kaMatheza wena okay hanza ke ndibakhangela okanye uyojonga kuyonela kaGebengu hanza ke ndibakhangele sisenza ke ndibakhangele okay imibuzo leminye imibuzo isuka kuAbongile kaDike omnye umbuzo esinawo futhi is since usithi ke ukuba awukazi ukhupha nengoku ingoma so uba expecte ndoni ke ngokuwe uzodlala lemiculo ikhona okanye ikhona ingoma sesebhodweni kodwa ayingoma sikhandi ncaka sanga umyushuni nje ondivela naye ecaleni ethi bayazizela lo shuni lo ngwanga kuthi pha itsome xoloba akekho futhi akaziwa la shuni apha emhlabeni waphanga ukuthi exoloba so ikhona ke single track esebhodweni endisayiphekayo endizawuvela nayo nje kuba abantu basikhiphe busy. Okay, omnye umbuzo ke ngokavuya flete kanti ogqibela umbuzo ke usuka kuye ubantu bakhe kaJebese ekucentane bayakulandela abantu enteni hayi matata uthi yena yeyiphi eyona challenge apha emculweni oqombe ifuna ukuyekisa umculo kanti wabe ufunda ndoni kulo challenge? I-challenge nje kungaqeshwa because anawuthi kungasebenzisani kakuhle nabantu endisebenza nabo emculweni. That's why ndiye ndabuya ndathi hayi apha emculweni mandive ndizithembe mna endingayazi enza ifunde endleleni. Okay. So into endibulala kakhulu sisi hayi yabona sisi leyo ngaqeshwa anditsho ukuthi maqeshwe mna ndede yazi xa ubone uthi usawulaqaza apha esizweni sethu akho artist iqesheke uyabona awunalo ithemba nokuza uqashwa ngoba uve kuluze nje ithemba uthena xa uyi-artist yase-Eastern Cape sisi uhamba ngemoto inhlanhla yakho le ngoba yazi ndikhe nabona apha kulonyaka kupheleyo athembe kulonyaka kupheleyo kulonyaka ngapha lupheleyo ndibona akho muntu ungamaziyo mos uMama uLusanda Mcinga ocula igospel awungumuntu yamazi ndathi xa ndibona i-video kaMama uLusanda etrenda esithi ukhala ngendlala ucela donation hayi sisikulapho ndave ndabona hey kanti thina apha e-Eastern Cape senze xa kunjena emthini omanzi kube kuselapha emthini owomileyo kanti thina apha e-Eastern Cape sifelana xa inguMama uLusanda sese uhambe overseas kudala wacula befama unezinto zakhe xa ngabana esupportwa ngumasipala wangakuthi kodwa loo nto ayenzeki ndathi hayi bomadoda xa inguMama uLusanda ocela i-R2 i-artist engakaya e-Eastern Cape so bendingunamba bani ndifika nofika emculweni so ilanto ndiye ndathi hayi andithakathwanga uba mangaqeshwa hayi andithakathwanga it's just nje ndisendaweni errong kunjalo nje i-Eastern Cape iqhelekile into nje because noZahara sese kuthiwa bekhe wacela before abe kanti uyazishiya sese oZahara ndithe xa ndibabona betrenda ndave ndathi kanti yintoni le thina singayenziyo yenziwayo kwezinye izizwe le futhi uyabona sisi before ukhalaze funeka ukuqala ulaqaze ube nemibuzo futhi kubantu aba-around wena okanye nakuthatha ifoni ubuze manje kukho le mizamo siyizamayo apha singaba bantu
but akwenzeki kuba makuphumelele kodwa siyabona bakhona abantu abenza lo msebenzi siwenzayo kodwa siyababona bahamba ngemoto kanti thina intoni lefuneke siyenze singayenziyo lenziwa ngabanye abantu abaphumelelayo uyabona hayi impendulo andizifumani sisiqhaka kuve ukuthi hayi umasipala wena kanihoyanga uba zintoni sisi ekufuneka sizenzile thina uze besiyahoyeka hayi andiyazi ngoba nabo sisomamulusana naba bekhala ngendlala kanti intoni kanti lingaka intoni futhi hayi ndiyafuna khe ndiphenduleke intoni le ingaka yabona igama lake lakhushwa ngutata uMbixane saphila wathi ngiyanicebisa zi-artist futhi wagxila kakhulu apho kuMaskandi wathi khaniyeke le nto ngena kwizistudio ezingenamandla because umuntu uthi ngexesha enasakhono but uma sebumculo wakhe awunamandla awunasound khangela izistudio ezirayithi can record kwizistudio ezirayithi ndane ka record no record nandabambela gama likatata uMbixane ndaya kweza zistudio ezizikhulu zirecord utata uPhuze Khemisi zonke za artists ezinkulu avenda ikhona istudio uqala kwamo record ndiqale kwistudio sika tata uDavid Mlwele apho kwa recorda khona utata uPhuze Khemisi nombuze nabo angena pha kuso nealbum yesibini asekubeni ke ndizobhuka istudio utata uMlwele kwafumana sebawule problem nokuxuthelwa indlu wanantsika wanisa kwesinye istudio ke ngoku uyabona ndingasithandi ngamesa studio kodwa endisebenza kuso ngosirecorda still artist ezinkulu andinayo masisi ukuthi umsebenzi wami ubulawa sistudio hayi nayo loo nto nirecorda kwizistudio ezikhulu ngemali yami hayi ngemali ukuthi ndiyifumane umculo. Okay, so ke ngoku since uhambe zonke ezi challenges but wakontinuisha ngoku umcebisa ntoni umntana okhulayo ose-Eastern Cape ufuna ucula naye unayo le talent but akayazi baqale ngaphi athini enze njani? Uba ungase-Eastern Cape sisi ndiyamcebisa makagxile esikolweni ake esikolweni afunde ngoba nomculo ngosowudinga kakhulu isikolo. Ndiyabacebisa abantu umculo mayibe nje into azenzela yona kuba eyithanda hayi ngoba kusithiwa uzawugxila emculweni uyathi uzalala etyile atye umculo ayikho imali emculweni more especially Eastern Cape into yenzayo khupha lese ikhona ayiphindi ibuye phambi kuba sivale ikhona into angathanda nokuyithetha kubabukeli. Ndizawugxila kakhulu sisi kubathandi futhi nakubaxhasi omculo wethu kwecala lase-Eastern Cape futhi ilizwe lonke nje jikelele. Asithathi intweni siyazisokolela futhi siyacela nje kumphakathi wakuthi wona usupporte ngalendlela usupporta ngayo futhi ke sicela futhi nakuba abasebenzi abanamali sicela ukuthi basondele balantuke isponsors siyazidinga nantoni na nje evelayo sizayamkela noba ingakanani na umzekelo yabona mina ndiready noba ngathi manje record ialbum ezimbili ngafike ndishaye nje futhi zakhupha amanonodwana andizoshaya ipali futhi ake ngomeni hayi ndithembe sisi xa kuthiwa kuhlala engomeni kuhlelwe nje hayi ndithembe apha. So ndiyacela nje ukuthi umphakathi wakuthi usisupport nje sisonke singamaciko wangakuthi sisonke ndizothi mabasupport uScorpion asupport nje sisonke futhi ke ndicela nje kubo bonke osozimali hayi siyacela ukuthi mabavele and bayayibona ukuthi thina sithatha intweni futhi asincedakala kurhulumente wangakuthi noko bakazama ukuthi ukusilekelela kwinto siyenzayo siyayicela nje lona. Lo mzika Nconde mzika Rharhabe tata uScorpion nangu apha estudio uyacela kuni isupport kaloku kwaXhosa sidla ngothi izandla ziyahlambana kanti kwaZulu sithi izandla ziyagezana wenje njalo ke umntana omhlubi eyivala umabhinqele ehlangene amanye amadoda ebhinqele ezindlini ewe kaloku izikhabakhabane ngoba yena zamkhaba uvezi walwe lithukela rhavulani ningabhinqi abantwana bomXhosa. Oh madoda asibonke khona ke ingoma esembizeni futhi le ngoma le andigadle mntu kodwa ke ukhona umbheme kwanishukumisa bandibiza ngoMakhulukhande andizomgadla hayi
Ndifuna nje umbeka nje endleleni ke Ngizokuchazela uba unongoma uthe. Sesiyazi unongoma uthe umkhulukazi. Yabona xa ndizithinta kanje. Lo mbhemu mfuna kame kakuhle lo ndibuyile ngondifikile. Ndifike qatata. Siyabulela. Iyawuphinda idibane kwelandelayo umzika Xhosa kantu kaRharhabe kazwelonke.